Dzisiaj jesteśmy na czwartym ogólnopolskim rajdzie Cinquecento. Tutaj mamy uczestników. Skąd żeście są? No i czemu Cinquecento? Skąd żeście są? Ze Śląska. A genau skąd? Ja z Rudy. A, no to możemy pogadać, to dobrze. To dobrze. A to Czelaś to nie Śląsk. Generalnie bardzo fajna atmosfera, fajne zadanie, jest to coś innego, nie jesteśmy odpytywani, że tak powiem, stricte z wiedzy o tych samochodach, gdzie jest nasze oczko w głowie, natomiast... No jesteśmy z Krakowa i właśnie jestem pasjonatem Cinquecento, zbieram właśnie, mam 5 sztuk, ten jest najmłodszy i służy głównie właśnie do rajdu. To jest ewenement, co się tu to zachowało. Witajcie, są we Mysłowicach, w parku Słupna. Tutaj Tyski Ruch Klasyków organizuje rajd Cinquecento, którego ja też jest patronem. Cinquecenta załogi będą mieli do przejechania 110 km, no ale to nie ino, bo po drodze będą roztomajte punkty, co za chwilę uwidzicie. A jeśli jeszcze nie abonirujecie mojego kanału, to proszę was, knefel, subskrybuj, bo co tydzień w piątek o 6 wieczór nowe tajliki. A jeśli w to by chciał takie treski kupić, genau tako, albo i insze, to proszę was do mojego necowego geszefta, link we opisie. Jadymy. 82 załogi, roztomajte Cinquecenta, jedne na białych blachach, jedne na czarnych blachach, jedne na żółtych blachach. Naprawdę trochę tego jest. No, będzie to zwiadowne. Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich oglądaczy i miłośników kanału Śląsko Rajza. Dzisiaj jesteśmy na czwartym ogólnopolskim rajdzie Cinquecento. Oczywiście Śląsko Rajza jest współorganizatorem, promujemy Śląsk, dzisiaj odwiedzamy Śląsk, zwiedzamy Śląsk, pokazujemy naszym gościom, jaki Śląsk jest piękny, jakie są różnice, tak żeby się przybliżyć, że tak powiem, nasz region, nasze okolice, przy tym samym bawiąc się bardzo dobrze motoryzacyjnie. Druga strona to są już zadania. Macie zadania na 3 stronach, a na ostatniej stronie macie podpowiedzi do tych zadań, które rozwiązujecie. Jeżeli będziecie mieli jakiś problem, dzwońcie do nas, są tu podane numery telefonu, do mnie czy do Mariusza. Tam są, na pierwszej stronie. No są. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania odnośnie trasy, dzwonicie do mnie. Jeżeli odnośnie coś się stanie w rajdzie, dzwonicie do niego. Nie mamy safety cara dzisiaj. Nie. Zadania naprawdę nie są na wiedzę o Cinquecento, tylko o wiedzę o Śląsku. Typowo. Także bawcie się dobrze, zwiedzajcie, chodźcie dużo. Nieparzyste numerki mają poprawioną lokalizację w Bytomiu. Mają doklejone karteczki. No i powodzenia! W zadaniu numer 14 uważajcie na dziurawą drogę. Naprawdę, bo są... Jest zajebiste miejsce, jest bardzo fajne, klimatyczne, ale naprawdę trzeba wjechać i uważać na dziury, bo, bo jest trochę nierówno. Czyli wjeżdżacie do samej góry, zwiedzacie... Ja myślę, że harpagany sobie poradzą. Ja myślę, że harpagany będą miały najgorzej w tym wszystkim, bo są najbardziej zglebionym wozem, jakim... Ja nie wiem w ogóle, jak oni tym jeżdżą. Ja bym powiedział coś bardziej gorszego, no ale dobra. Dobra, słuchajcie, to co? Lecimy, ustawiajcie się do wyjazdu. Lecimy do wozów. Pamiętajcie swoje numerki, bo będziemy wydawać karty teraz. Dobra, lecisz. Karta. Szerokości. Szerokości powodzenia.
Powodzenia! Sumy na Klimoncie w Elędzinach pierwszy punkt. Jedne punkty są w Łodymie polecone i ten punkt jest w Łodymie polecony. No mamy kościół, no i mamy piękny landschaft na Górny Śląsk. 4 lata klucza ten kanał, 3 lata do zadku Burzechtu. Jeśli chcecie uwidzieć więcej coś o Łędzinach, o Anhalcie, no to kuchnijcie sobie do tego filmu. I mamy zadanie. Przyporządkuj miana do prawidłowych kominów widocznych przed Tobą. No i tu mamy ten landschaft na rozmaite kominy, no i mamy podpowiedzi, zakłady chemiczne, syntos, EC Tychy, EC Fiat, gruba piast, gruba ziemowit i elektrownia łaziska. No i mamy, o co się rozchodzi, tu mamy pokazane, o to się rozchodzi, a co to jest? No to ja to nie wiedział, to jest elektrociepłownia Tychy, bo mi powiedziała Ania z Etyckiego Ruchu Klasyków. To jest gruba tukej piast, to jakby medykował ziemowit albo piast. No i elektrownia łaziska, ja. Też mamy film ze elektrowni łaziska, bo że kwaterowali my razem z Weroniką i byłem genau przy elektrowni. No to wpisujemy i jademy dalej. Tutaj mamy uczestników, skąd żeście są? Krakowa. Krakowa. Czyli po śląsku nie poradzicie. No, Nie poradzimy, nie ale trochę znamy Śląsk. Ja to mogę dać po śląsku albo po polsku. no może po polsku. Pierwszy raz tu, Pierwszy raz. w Lędzinach. W tym miejscu pierwszy raz. To i co, fajnie? Podoba się? Fajnie, bardzo się podoba. Fajne powietrze, wbrew pozorom. Dokładnie. Na Śląsku jest czysto. Zielone płuca Śląska też są. No i co, trudności z zadaniem? Znaczy mamy trochę problem z lokalizacją, które to są które te kominy, ale Powolutku, myślę, że damy radę. Kolejny punkt to Bieruń i kościół pod wezwaniem świętego Walentego. Drzewiany, rzymskokatolicki kościół, co widzicie za mną. Burzech tu też 3 lata do zadku. Kuknijcie sobie do tego filmu o Bieruniu. Hań więcej o kościele, o całkiem Bieruniu. A pytanie jest takie, w którym roku sanktuarium, bo też to jest sanktuarium, podpolili celowo? No, mamy 1972, 1722, 1996 i 1628. Powiem wam szczerze, co nie wiem, chyba że też godą we filmie na ten temat, no ale wszystkiego nie pamiętam. No ale myślę, co to było już we XX stuleciu, kiedy to było celowo, no i strzelą rok 1996, bo kiedy by to było w dawniejszych czasach, no to blank by zgorał. No jak widzicie, mamy tutaj piękny, drzewiany kościół. No i proszę was do Bierunia i do tego tajlika, do tego filmu o Bieruniu. Sumy już w Tychach przy obywatelskim browarze. Mamy 2 browary. Bardziej znany to jest ten książęcy browar, no a tutaj mamy obywatelski. 3 lata do zadku robiliśmy tutaj film. No a zadanie jest takie, na placu tutaj znajduje się ukryto Skoda. Tak jak tych Szkoda powinno być szarpnięte. Znojdzią, knipsnij i łopisz co to jest. No i oznot. Podpowiedź była zaparkować przy Kisiaur Art Gallery. No i mamy to, pani, mamy logo Szkody. Ale co to jest? Nie jakiś motor. Skąd żeście tutaj przyjechali? Z Mysłowic i z Katowic. I z Siemianowic. Czyli po śląsku poradzicie, ja? Coś tam może damy radę. No i czemu Cinquecento? Cinquecento znalazła się okazja, miał być maluch, ale w dobrym stanie poniżej 10 000 nic się nie znalazło. No, znalazłem ofertę Cinquecento 97 rok, bez rdzy, w dobrym stanie za 6 000, no i kupiłem. A jak się podoba dzisiejsza zabawa? Bardzo fajnie, jestem naprawdę pod wrażeniem, jak to jest fajnie zorganizowane. No jedne z tych punktów to ja wymyślił, ale zadania to akurat nie mojego autorstwa. Jak zadania?
No też w miarę spoko, na spokojnie. Na razie dajemy radę. Dajemy radę. Znodli żeście Szkoda? Znaleźliśmy właśnie. Staje obok. Staje obok. I co to jest? Właśnie do tego próbujemy dojść. To jest najtrudniejsze, nie? Ja. Są już we Rudzie. Pominęliśmy 2 punkty, takie fotopunkty. Koty na ringu, tak richtig we Fryncie, Nowym Bytomiu, no ale dzisiaj to jest ring całkiego miasta Ruda. No i jeszcze wielki piec na Fryncie. No i za mną też jest fotopunkt. Muzeum, Miejskie Muzeum Jana Chroboka. To wszystko i inne rzeczy też możecie widzieć we moich filmach. 3 lata do zadku robił, że całko serio tutaj. 7 filmów są my we sztatajli Ruda, no bo Ruda to najstarsza tajla dzisiejszego miasta Śląsko-Ruda. No ale nie jedyno i to jest takie miasto, co sztucznie zmajstrowali ze roztomajtych tajlów. Puknijcie się do tych filmów, tu już zaś widzimy je Cinquecento. No a my są na kolonii. Czemu my te punkty pominęli? No bo wiecie, z bajtlem takim 2-letnim, no to czasem ciężko je tak wysiąść, zaś wsiąść. Trzeba troszkę czasu, co by coś ich ogarnąć. A tutaj mamy jeszcze, słuchajcie, chlewiki. No to je już jest rzadkość na dole. Nie wiem, czy są chlewiki, albo haźle na wierchu, na zicher też. No dzisiaj już nie korzystają z tego tak jak kiedyś, no ale tych chlewików fest mało zachowało się. No ale dzisiaj nie o tym. Dzisiaj o kolonii, znaczy nie będziemy tak genau gadać o tej kolonii, kuknijcie sobie do tych filmów. Pytanie jest takie, kiedy, w jakim stuleciu powstała ta kolonia na Staszica, na Kościelnej? No we XX stuleciu. No i jakie cechy typowe dla kolonii, do tych robotniczych kolonii możemy znaleźć na tym placu. Wspólne place, rzeźbione portale, złote łokienne ramy, rzędy bliźniaczych domów, bogate pałace. No, wspólne place, i familoki to nie ino nikiż. Tych familoków mamy naprawdę dość trochę. No bo one powstawały przy zakładach, przy grubach, przy hutach, przy roztomajtych werkach. No i są my we Bytomiu, a tak genau na Bobrku. Tutaj mamy koksownia. Latoś zmajstrował żech 10 filmów o Bytomiu, no bo o wszystkich sztatajlach, i o Bobrku też. Fest dobry film, fest długi film. To jest najlepsza serio na moim kanale. Naprawdę proszę was, co byście widzieli, jak richtig ten Śląsk wygląda, ujęcia z drona, tak dalej, wszystko tam jest. Mamy tu też gości ze Pomorza i chcę, co byście naprawdę zachwycali się tym Śląskiem i widzieli, jaki richtig jest Bobrek, jaki richtig jest Bytom, co nie ma to najgorsze miasto na Śląsku, nie ma to najgorsze miasto we całej Rzeczpospolitej, jest to miasto ze potencjałem, jest to piękne miasto i naprawdę Śląsk jest piękny. Proszę was do tych filmów, naprawdę jest co oglądać, no i my jademy dalej. A zadanie było knipsnąć i szrajbnąć, co to jest. No to jest koksownia, mamy tu wieczny ogień, no mamy też czasem para. No taki jest Śląsk, i zielony, i czarny. Dotarliśmy do Miechowic. Tutaj kończyliśmy serię o Bytomiu. Proszę, podziwiajcie się na te filmy, kuknijcie do tego filmu. Fest dobry film, jeszcze dalej mamy Postoja pokoju, tragedia górnośląsko tu była i wszystko, i tyle, naprawdę nie mamy czasu dzisiaj na to. A pytanie jest takie, wiele potomstwa mieli Waleska von Winkler, Domes i Hubert von Tille. No, Hubert von Tille-Winkler, Waleska von Tille-Winkler, bo to potem te miana się pokuplowały. Bliźniaki, dwie cery, 2 synków, C, 4 synków, 5 cerów i D, 6 cerów, 7 synków. Ja myślę, 2 cery i 2 synków. No i jeszcze mamy zaznacz na bildzie, jako tajla pałacu je odbudowano. No bo wiedzcie, co to
ten pałac był srokszy, to był pałac od familii Fontille-Winkler. We 1945 Sowiety go zniszczyły, potem jeszcze stoł i Poloki go, te ruiny wysadziły. No słuchajcie, tutaj mamy ten bild, widzicie? No i ta wieża, znaczy to były ruiny, oni to odremontowali niedawno i no, tu mi powiedziała Ania, to jest z tej strony, to jest ta zachowano tajla, ja, z tej strony. To mnie zmyliło, bo tu tego turma nie widać, ale to genau ten sam turm był po tej stronie i no, tego nie ma na tym bildzie, ja. No i potem jeszcze mamy zadanie, czekajcie, wybaczcie, bo jeżeli chcą, nagraj krótki film, max 60 sekund, związany z rajdem, jak Ci się podoba. No tu mamy niedaleko stąd, to nie wiem kaj genau te punkty są, bo tu są takie te geograficzne one, mono na ostoi pokoju, mono kajś tutaj, nie wiem genau. No i teraz jadymy już do Bytomia, możemy powiedzieć do centrum dziś. Skąd żeście są? Ze Śląska. A genau skąd? Ja z Rudy. A, no to możemy pogadać, to dobrze. To dobrze. A to Czelaś to nie Śląsk. Jak to? No nie. To ja milczę w takim razie. No, województwo śląskie, ale część małopolsko. No wprawdzie do XV stulecia Czelać była we księstwie śląskim, w siewierskim księstwie, no ale to przelazło potem. To strzelać to nie ma ale Śląsk, w Czeladzi jest znowu taka jedna ciekawostka, że w sumie granicą geograficzną jest Brynica. Więc można mieszkać po jednej albo po drugiej stronie. No, ale Czelać już jest za Brnicą po tej małopolskiej stronie. Historycznie to jest Małopolska, bo województwo śląskie w połowie to jest Śląsk, w połowie to jest Małopolska. Tak to dokładnie. Dziwnie potajlowali. No jest nasz czy nie? Nie. Nie jest nasz. Nie. Dobra. No i jak oceniacie ten dzisiejszy rajd? No ale pójdźcie, to możecie być, nie? Nie wykluczamy nikogo. No dobra. Jak wam się podoba dzisiaj? Oceniamy dobrze, poznajemy tutaj, no, nawet przez to, że my są stąd, to poznajemy jeszcze nowe rzeczy, tak? Okolice. Ten pałac w Miechowicach, nie znaliśmy tego. I no kąsek tego, co zostało. No i no kąsek tego, co zostało, no. Także... Co było? Coś nowego. A kiedy roz na rajdzie? Pierwszy? My pierwszy. My drugi. A my już drugi, tak. Na poprzednim byliśmy, dlatego przyjechaliśmy My dopiero na kolejny. świeży fani. Tak. A od kiedy Cinquecento macie? My to już ze 3 lata? Ponad 3 nawet, no dokładnie. 4, no. Tu 4 nawet już, tak, to już kawał czasu w sumie. Już miało z 15 żyć, więc to tak ciężko ocenić. 7 silnik. 7 silnik, teraz już wszelka pod głowicą robiona ostatnio, więc Dzieje się. Działa. tak. No i są we Bytomiu, jedno ze najpiękniejszych miast na Górnym Śląsku. Naprawdę, kuknijcie sobie do tych moich filmów. A są my na Placu Sikorskiego, opera, liceum, no ale o co się rozchodzi? Tutaj startuje Straßbanka numer 38. Tutaj mamy ta Straßbanka i no rozchodzi się genau o ta i no o zabytkowo. Nie każdy kurs jest zabytkową banką. My nie mieliśmy szczęścia i nie trafiliśmy na nią, no ale kejżech tu szukał Parkplacu, no to stała. Kiedy jeszcze by ją widział, to wam dom we przebitkach. A jeśli chcecie widzieć ta Straßbanka, kej nią jada, kej godą na jej temat, no to proszę was do mojego pierwszego filmu o Bytomiu. 19 tauzenów teroski we czerwniu, kej to kręca we wrześniu, co będzie premiera, o to ono już będzie 20. No i rozrzech je, co organizatorzy Mariusz, ja, Tyski Ruch Klasyków przychylili się do mojej idei, co by tutaj we Bytomiu dać pora tych punktów, co by docenić ten Bytom, co by pokazać i że ten Bytom to naprawdę jest atrakcyjne miasto. Straßbanką nie będziemy jechać, tak jak Godom już jechał, a my idziemy dalej, bo tutaj we Bytomiu mamy pora tych punktów. No i jeszcze raz proszę was, przyjedźcie se na spokojnie do Bytomia na jeden dzień i od rana do wieczora penetrujcie. Nie ino są Bytom tutaj, no ale całkie dzisiejsze miasto Bytom, bo wiem, co ten film ogląda wielu, co uczestniczyło w rajdzie, a też trochę tych personów spoza Śląska je.
Teraz jesteśmy przed Agorą na Bahnhofstrasse na Dworcowej i mamy zadanie poczy cygaro legendarnego świetlika. Tutaj mamy dokończyć zdanie, knipsnąć, no i idziemy dalej. Kolejny punkt to znojść Rozy na ulicy Zaułek. Mamy tutaj kawiarnia Bytom-Zdrój. Fest fajnisty plac. Bez zima, kejżech majstrował film ze Kubą o Bytomiu, to chyba tu było zawarte, bo tu mamy brama i żech tutaj nie trafił. Naprawdę fajnisty plac we Bytomiu. No i mamy te Rozy, tako mozaika. To, co słyszycie, to na binie trenują do występów. Dni Bytomia są, no bydą na wieczór, a my są na Grunwaldzkim placu. Kiedyś tutaj była synagoga, no i mamy szukać wszystkie zabytkowe obiekty, no to mamy kamienicę, mamy odczytać godzina ze słońca, no i knipsnąć cecha zodiaku. No ja mam rak, rak, no i tutaj mamy to, o czym godą. Sumy na ulicy Brzezińskiej we Rosbergu, we Rosbarku też godą na ten temat we filmie. Kuknijcie se. No i przedwojenne niemieckie napisy. Nie ino tukej, tego tukej je moc. Kuknijcie se do tego filmu. Tukej 5 punktów mogą zdobyć za odczytanie tych szajbunków. Słuchajcie, zdomi się, jak ja tu był bez zima, to te szajbunki były bardziej wyraźne. No ktoś to niestety zamalował. No słuchajcie, tutaj, no nie niszczcie tego, no to jest nasza erbowizna. Ja wiem, co jedni tutaj przyszli po 45 z Polski, co nie są Ślązokami, no ale oddajcie z oca, miejcie z oca do naszej erbowizny, do naszej kultury, do naszej historii. I to będą tutaj turysty przyjeżdżać i Bytom będzie nawiedzany, Bytom jest naprawdę piękny. No i są my we Królewskiej Hucie. Ktoś rzeknie, całą godo, to dzisiaj się mianuje Chorzów, no ja, no ale tak zamianowali miasto dopiero w roku 1934, kiedy dołączyli wieś Chorzów do miasta Królewsko-Huta, przodzi za czasów niemieckich Königshütte. No i sumy przy Królewskiej Hucie, zaraz będziemy przy niej, przy Königshütte, no ale rozchodzi się o ten mural, mozaika, możemy powiedzieć, przy Katowskiej 90, ja po śląsku się tak odmienią, Katowskiej, nie Katowickiej, Konstal. I mamy tak knipsnąć i powiedzieć, co to jest za cecha. No Konstal, mamy szczebnięte cecha Konstalu. Konstal tutaj ma siedziba i produkuje między innymi Strasbanki. Jeszcze takie małe sprostowanie, nie co to jest za logo i no kaj żeś widział to logo, jeśli żeś jechał Strasbanką numer 38. No a obejrzyjcie, wiele tutaj jest Cinquecento. Są my przy Muzeum Hutnictwa Królewsko-Huta, Königshütte. Od tej huty miasto wzięło swoje miano i miasto się rozwinęło. Byli my tutaj 2 lata do zadku ze Kamilem Nowakiem. Majstrowali my tutaj film o Królewskiej Hucie. 3 filmy o dzisiejszym mieście Chorzów. Królewsko-Huta, Huta Bismarcka, czyli Hajduki, no i Chorzów i Maciejkowice. Kuknijcie se 2 lata do zadku, a teroski z kuli tego, co latoś przekludził żech się do Królewskiej Huty i kwateruje tutaj genau na Klimzowcu, to robię takie mikrorajzy i na playliście mikrorajzy Chorzów, albo jakoś tak możecie se kuknąć i obejrzeć takie filmy. To, co nie zmieściło się w tych 3 filmach, albo to, o czym żech powiedział ino trochę, no to byda to rozwijał i byda godał, bo to miasto je fest zwiedowne. Ja odstawił żech już Weroniki i Bruna do domu, kąsek stąd niedaleko. No a tutaj w Muzeum Hutnictwa mają jeszcze jakieś zadanie do wykonania. Jestem 4. raz na rajdzie i z tatą i z dziadkiem tu przyjechałem i jestem z Dobrosowic. Jasne, cześć, jesteśmy tu na 4. edycji rajdu Cinquecento ogólnopolskiego. Generalnie bardzo fajna atmosfera, fajne zadania, jest to coś innego, nie jesteśmy odpytywani, że tak powiem, stricte z wiedzy o tych samochodach, gdzie jest to nasze oczko w głowie, natomiast
Jest to inna forma, gdzie zwiedzamy generalnie Śląsk z różnych jego stron pod kątem przeszłości technicznej oraz ciekawych miejsc. No, jak ktoś jest z innego regionu spoza Śląska, to jest na pewno super frajda i tak samo jak dla nas, jestem z Katowic, a jest to też dużo fajnych miejsc, odkrywam, w których nigdy w życiu nie byłem, mimo tego, że od urodzenia mieszkam na Śląsku, w Katowicach. No generalnie fajna zabawa, dużo fajnych samochodów można minąć na drodze, porozmawiać, wymienić się spostrzeżeniami, pooglądać te samochody. A co tak zaskoczyło? Bytom zaskoczył? No Bytom, tak jak mówię, było dużo miejsc, których pierwszy raz w życiu tam byłem, mimo tego, że mieszkam od Bytomia raptem na 20 km, nie? Więc na pewno wrócę do tych miejsc też prywatnie, gdzie będzie więcej tego czasu, bo nie mówię, jest intensywnie tutaj, żebyśmy zdążyli ze wszystkimi zadaniami. Natomiast tutaj też przykładowo muzeum w Chorzowie, pierwszy raz tu jestem, mimo tego, że jest to miejsce wręcz bym powiedział blisko głównej arterii, oczywiste, natomiast no jednak nie do końca, jest to pewne jakieś zaskoczenie. No naprawdę bardzo fajnie i przede wszystkim wielkie podziękowanie dla organizatorów, bo to wszystko wymagało na pewno kupę pracy, kupę organizacji. Jak na razie no ocena 6 na 5 to jest minimum moim zdaniem, nie? Są dryny w Muzeum Hutnictwa, proszę was też przyjdźcie się tutaj podziwiać fajniste muzeum i mamy takie zadanie. Podaj oryginalne miano huty kaj Adolf von Menzel wykonał szkice walcownie do słynnego obrazu Das Eisenwalzwerk. No i tutaj mamy podpowiedź. Myślę, że to będzie Królewsko Huta, no bo my są we Królewskiej Hucie, no ale jedni nie wiedzą, co to tak się mianowało. Jedni chce Królewsko Huta, bo na Huta Kościuszko to przemianowali. I mamy podpowiedź. 5 razy gibko w ja, no i tutaj mamy rokowanie produktu, no ale mało w to zno. Jeśli nie wiesz, cofnij, poznaj historię obrazu, to jest Bild w 1875 ukończony w Berlinie, walcownia żeloza i no, on przybył do Królewskiej Huty w 1872. No toż myślę, co to jest obraz tutaj ze Królewskiej Huty ze Königshütte. Jakby mogło być inaczej. No jesteśmy z Krakowa i właśnie jestem pasjonatem Cinquecento, zbieram właśnie, mam 5 sztuk, ten jest najmłodszy i służy głównie właśnie do rajdu i uważamy, że właśnie to jest bardzo fajna forma właśnie zwiedzania na przykład Śląska, poznawania historii i też właśnie poznawania się z ludźmi, którzy pasjonują się też Cinquecento. Co zaskoczyło na Śląsku? Bytom zaskoczył? No zaskoczył, fajne nawet te kamienice są, fajne zabytki też były, fajnie się przeszliśmy też na nogach, przejechaliśmy się tramwajem starym, no i fajnie było. Kolejny punkt, ostatni we Chorzowie, dzisiejszym Chorzowie, no kiedyś to nie był Chorzów, dzisiejszy Chorzów stary to był Chorzów. Tutaj nie była też Królewsko Huta, a Huta Bismarcka, Bismarck-Hütte, Hajduki, no i stadion Ruchu Chorzów. Kiedyś my powiedzieli Ruchu Wielgie Hajduki. Stary klub ze tradycjami, utytułowany od roku 1920 istnieje, no i demontują stadion, będą budować nowy. Mamy tu też fotopunkt, no ale nie wpisuję tych lokalizacyjów, toż nie wiem, genau, mono jakiś mural się rozchodzi. I mamy dodatkowe zadanie, co mogło spaść w Chorzowie. No, genau we Królewskiej Hucie, na ringu, estakada, robiał o tym osobny ekstra tajlik kuknicie, co do niego zmajstrował, że już go 2 czerwca zawarli, zapobiegli tragedii. Jako będzie przyszłość estakady, to se tam kuknijcie do tego. Mieliśmy być na ringu, taka była idea, co by w tej rajzie na ringu było zadanie, ja dał taką propozycję, szukać, gledać śląskich fanów. Śląskie fany 2 były, dzisiaj chyba tej drugiej już nie ma, bo tam był geszeft, a te geszefty zawarli, a drugo na Rathausie. Żółto-modro, górnośląsko fana. My mamy tutaj zoca do swoich górnośląskich fanów. No i są my na Nikiszu, widzicie, Cinquecenta jeżdżą. Nikisz, być na Górnym Śląsku, a nie być na Nikiszu, to jak być we Watykanie i nie zobaczyć papieża, tak bych to rzekł. Nikisz, no dzisiaj sztattajla Katowic, no ale nie zawsze tak było, bo tak je dopiero po II światowej wojnie tak się stało, kiedy ze szopienicami to wlazło do Katowic. No ten Siedlung powstał w latach
1918. Zmajstrowany, zaprojektowany od Emila i Georga Cilmanów dla grubiorzy ze Gisze Grube. No, nie skorzej Gruba Wieczorek. Dzisiaj już zawarto gamingowe centrum. Ma tam być perełka śląskiej architektury. No i tutaj mamy zadanie. A jeszcze osobnego filmu u mnie na kanale nie ma o Nikiszu. Mam nadzieję, że kiedyś będzie, no ale przy okazji, przy przyleżytości Industriady tutaj też się kręca i jest film. A tutaj na trzecim placu mamy zadanie, bo na Nikiszu mamy 9 placów. To wszystko fajniście z drona by wyglądało. 9 placów to jest plac trzeci. Tam kajte rozy są, no i mamy poglądać czegoś, czegoś festwiedownego, co się ino tutaj zachowało. Mam na imię Karol, przyjechałem z Wadowic i tym przyjechałem. Co, jak się podoba na Nikiszu? Jest fajnie. No i znodlimy. To jest hok. Słuchajcie, jak myślicie, do czego to jest? Do czego to służyło? To jest ewenement, co się tu to zachowało. No, jak myślicie? Nie mam pojęcia. Może ludzi wieszali. No nie, no ludzi nie wieszali. Kogo? Stary harpun. No nie, kogoś wieszali. No kogo? Albo co? Zwierzynę dobierali. Ja. Świnie. Świnie dobierali. Nie, świnie. Niemcy to tu mieszkali. Świnie tu wieszali, no i to się zachowało, bo na tych, tu były też chlewiki normalnie. Zagierka to wybulili i też ludzie trzymali między innymi świnie i krzełone, no i tu ich obierali te świnie, nie? Fajniste, nie? W Katowicach są beboki, tutaj na Nikiszu też są. Mamy znaleźć beboka przy Zimbardo, ja nie widzę tam żadnego beboka i mamy podać jego miano. No ale jest bebok przy byfyju, przy tej kawiarni, przy szynku, ono o to się rozchodzi, a jeśli nie, to szajbnicie kaj genau je przy Zimbardo bebok. Choć zdomi się, co ja kiedyś widział, ani beboka, nie wiem, szajbnicie, usłyszał też, że od ludzi, co mają roztomajte zadania. Gledali placu numer 1, no jo je przy 4, przy 4, przy kościele dali je 1, ja, i też mają coś ich znosić, toż każdy ma inne zadania. No, to powtórzę się, no ale mamy tu roztomajte zadania, nikiż je tak zwiadowny, co możemy tutaj dawać pora 10 roztomajtych zadań. Zobaczcie, co żech dostał. Pakiet startowy, tak wyglądał Paryzol. No, Paryzol mamy ogólnopolski, rajd Cinquecento, tyski ruch klasyków. No, przyda się Paryzol. Czekajcie, tutaj na rzep. Ja. I co jeszcze mamy? No i tutaj mam taką tytka. Ja. No i czekajcie, ja sobie odłożę to tutaj. I co tu mamy? Tak to przestawimy. O, co by nie było widać tych dźwierzów. Dobre. No, dyploma 64 ktoś nie przyjechał. No i widzicie, mamy fajniście Śląsko Rajza. O, ja. Co dali mamy? Dali mamy, no tutaj, no ja to nikt nie dawał, bo to ja nie jechał tak richtig ino poza łonym. Czekajcie, co tu jeszcze mamy? Mamy jeszcze taki Abzibilder, też za moim logo, możemy powiedzieć, i Śląsko Rajza szajbnięte ino bez tego o. Te O też ja. No ale we logo je. To tutaj na wschodzie Górnego Śląska nie musi być. Staying Alive Aromatic. Co to jest, Pieronie? To czytamy coś do auta. Fresh. To jest odświeżacz. I co jeszcze mamy? Co jeszcze tutaj mamy? O, beboki. Ja, bebok ze śląską faną, no to fajniście, co ze śląską faną, nie ukraińską. Pamiętajcie, Górnośląsko to jest żółto-modro, całkiego Śląska to jest czarno-żółto, a ukraińsko to jest modro-żółto, a Ukrainioki od nas mają to.
No i jeszcze, czekajcie, co jeszcze tu mamy, takie dwa te płyny. Tutaj w razie awarii, co tu mamy? O, ta koszulka. Tyski ruch klasyków, Ride 500, no fajniście. I co jeszcze mamy? No i Überraschung, naprawdę Mariusz, Anna, dziękuję. Co to jest? Pieronie, nie jestem majstrem, ale mam narzędzia szrajbnięte. O, to są narzędzia chyba. Nie, olej, no, albo nie, co to, albo nie. No, jak olej to nie, no to nie. Tak, olej, no ale to są narzędzia, słuchajcie, jakie, no słuchajcie, ja, no to się przyda. Jeronie, no słuchajcie, to od razu w autoku chyba możemy ustawić. No słuchajcie, fajniście, przyda się, fajniste to jest, naprawdę dziękuję i dziękuję, co żeście mnie prosili do współpracy i polecam się na przyszłość. No i mam nadzieję, co będziecie mnie oglądać co tydzień w piątek o 6 na wieczór nowe tajliki. Oni jeszcze jadą do Mysłowic, ja tu już łostową i jada nazad do domu. Często tutaj bywam na Nikiszu i Rozgrzeje, co zaś mógł tutaj przyjechać. Do zobaczenia za rok, a my widzimy się za tydzień. Pyrsk.